Hola, te quiero invitar al curso de yoga terapia para aliviar el bruxismo y disminuir. El bruxismo es ese rechinar de dientes que suele darse muchas veces nocturno, que es involuntario y está muy asociado al. Se suele detectar porque hay dolores en la mandíbula, en la cabeza, en el cuello, en la visita al dentista, las piezas dentales están gastadas. Y lo que te propongo en este curso es aprender ejercicios que van a ayudar en periodos de dolor, para relajar la musculatura, orofacial, y también los va a prevenir. Y al empezar a enojar la musculatura, vamos a prevenir este rechinar de piel. Vamos a ganar un rango de apertura en la movilidad de la boca y vamos a tener herramientas que permitan detectar y registrar el estrés y otras que permitan tener recursos para disminuirlo. Vamos a obtener como beneficio que la musculatura se va relajando a lo largo del tiempo, practicando estas herramientas, va a disminuir el rechinar de dientes, va a mejorar la capacidad respiratoria, vamos a prevenir el desgaste dentario, disminuyen esos dolores de cabeza asociados al bruxismo, los dolores de oído, disminuye el estrés. Cualquier duda que tengas, consultame y nos estamos viendo en el taller.